Imphal ka kaphah diu hi. Sika loikhom chengin. Lamkai M Go. Kini e ka bo. Nahi. Lamkai teni hi, malanga tou teni hi. Mani lamkai na hi. Imphal a che diu hi. Ama film playback singer khat ahi na. Film a na. Film khat sai shooting le. Last langa jong ama legendary khat ahi na. So ama hi. Ke, Vai Paite, nau, keiho hin, asi banga sa organization a chun, Kuki Inpi le Khalti Hill Region Saikul a tu ke to na. Asi program hi ke keiho hin organize keiho kahi uvin. Na lo hin min chu langa, lamkai lo phat sa lo ka bol hi lo ya na pa. Hiche program hi. Ba na bol mo ding ba to. Bol mo ding ong ya tu. Pai chi. Yung number ka lau na. Program mo. Ale, amun jouse kasuhphal, chin ja kai kasuhphal ta chu pa. Ma, pate pasei ma ho, Kuki Inpi president ho, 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 ho. Ti kija to a thil chu kibol ni. Ai, kapa jong, hiche kina hi, nangin jong, nei no pi na pa. Guest, ada kan deisah, guest of honor, nang kan pi na. Hiche, nang chu kinei poi, jong le. Assam pung le kalson diu, nang pia na, na thong ding hi ve ti ahi. Hung kalson hi ji vin tu chungin, Manipur Film Festival hin, Pu Thangzalin Doungel in, award, recognize in bol with tribal ho la ding na. Eiho community chu, recognize in bol in kipa uvin, kipapi uvin nampi um ni jouse, hi jouse. Adin, keiho hin, hiche Sei le hin gilkel thup thei lou te. Tuin ka khut ka akicham chat le phone hung chun na. Ai la ba hung chau chau. Ipi Chulai lampi. Ai, chule traffic tam val dia na. Chulai lampi lam val. Chulai lampi. Ai, chule traffic tam val dia na. Chulai lampi lam val. Minister, official nei ho nen mupina ka kinei jin, tu hi in lam ka hin jui diu ahitai. SIKA, Sadar Hills Kuki Artist Association in mabana tohgon ka nei u hi ahung lolhin teina dingin ka nam mipite hon taona in jong min geldoh kit uvin tin kahung tao uve. Fatolpi kan khel diu ta. Impact TV dan. Kuyam. Video kitha ko la.